ឥឡូវយើងមើលប្រធានបទយើងវិញយំថ្ងៃមុនអាត្មានិយាយអំពីចរណៈរបស់ព្រះពុទ្ធទី1យំបានស្ដាប់ឥឡូវយើងមើលចរណៈទី2ម្ដងខ្ញុំចរណៈទី2របស់ពុទ្ធគេហៅថាឥន្ទ្រីយសង្វរៈខ្ញុំស្គាល់ឥន្ទ្រីយសង្វរៈដែរត្បូងដៃអាត្មានិយាយស្អីទៅហៅថាឥន្ទ្រីយសិនឥន្ទ្រីយមិនមែនសត្វឥន្ទ្រីយណាឥន្ទ្រីយភាសាហ្នឹងមានន័យថាវាជាធំភាពជាធំគេហៅថាឥន្ទ្រីយឥន្ទ្រីយក្នុងទីនេះសំដៅយកអញ្ចេះសំដៅយកថាភ្នែកច្មោះអណ្តាតកាយរបស់យើងហ្នឹងហៅថាឥន្ទ្រីយនៅក្នុងទីហ្នឹងព្រោះហេតុអីព្រោះវាដើរតួនាទីសំខាន់ឬថាវាជាច្រកវាជាផ្លូវវាជាច្រកដែលនាំឲ្យអំពើល្អអំពើអាក្រក់កើតឡើងញោមល្អអាក្រក់ទាំងឡាយកើតឡើងកើតឡើងតាមប្រឡោះណាឥឡូវយើងតាំងជាសំណួរល្អក្តីអាក្រក់ក្តីដែលវាផុសផុលឡើងហ្នឹងវាផុសផុលឡើងតាមច្រកណាវិញតាមទ្វារណាគឺតាមអា6យ៉ាងរាល់ថ្ងៃនេះដែលជាមោះអន្តរកាយរបស់យើងមែនអត់សម័យល្អអាក្រក់ទាំងឡាយចេញតាមនោះហូរតាមនោះភ្នែករបស់ញោមភ្នែកមនុស្សល្អមើលទៅឃើញតែជួយអេអញអភិវឌ្ឍតែអញអភិវឌ្ឍតែនោះជួយគេជួយឯងមើលទៅឃើញតែអាណិតភ្នែកមនុស្សអាក្រក់មើលទៅឃើញតែប្រមូលអត់ទៅឃើញអ្នកទុនជ្រេងបំណងប្រមូលបានពួកនេះប្រឡប់បានប្រឡប់ទៅវាកើតតាមអាប្រឡោះហ្នឹងណាអញ្ចឹងអាភ្នែកចំពោះអន្តរកាយរបស់យើងនឹងត្រូវបានហៅថាឥន្ទ្រីយ៍ព្រោះវាដើរតួជាធំមុខងារវាជាច្រកផ្លូវដែលនាំឲ្យអំពើល្អអំពើអាក្រក់ទាំងឡាយកើតឡើងអំពើល្អអំពើអាក្រក់ទាំងឡាយកើតឡើងឆ្លងកាត់ច្រកហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាច្រកហ្នឹងហៅថាឥន្ទ្រីយ៍ភាសាបាលីគេហៅថាឥន្ទ្រីយ៍ភេទទីធំមិនតាន់ទេចក្ខុឥន្ទ្រីយ៍សោតឥន្ទ្រីយ៍ខៀនឥន្ទ្រីយ៍ជីវឥន្ទ្រីយ៍កាយឥន្ទ្រីយ៍មនឥន្ទ្រីយ៍ដល់ពេលពាក្យថាសង្វរៈនេះមានន័យថាសង្រួមខ្ញុំស្គាល់ពាក្យសង្រួមនេះសង្រួមមិនមែនមានន័យថានៅស្ងៀមទេណាសង្រួមក៏មិនមែនមានន័យថារៀបរឹករៀបពីយ៉ាងម៉េចដែរពាក្យថាសង្រួមចង់និយាយថាគ្របសង្កត់វាបានឬឃុំក្រងវាបានជាម្ចាស់ការលើវាឥន្ទ្រីយសង្វរៈវាមានចក្ខុឥន្ទ្រីយសោតឥន្ទ្រីយឃានឥន្ទ្រីយជីវឥន្ទ្រីយកាយឥន្ទ្រីយមនឥន្ទ្រីយគេនិយាយថាប្រពុតមិនថាព្រះអង្គត្រាស់ដឹងទេសូម្បីថាការព្រះអង្គនៅជាពោធិសត្វណានៅជាមនុស្សសាមញ្ញធម្មតានៅឡើយក៏តែងមាននៅឥន្ទ្រីយសង្វរៈដែរធម្មតារស់នៅយើងមិនមែនបិទភ្នែកបិទត្រចៀកទេញោមយើងរស់នៅបើកភ្នែកបើកត្រចៀកយ៉ាងឯងជាធម្មតាប៉ុន្តែភាពជាពោធិសត្វនេះគឺថាជាមនុស្សដែលអាចគ្រប់គ្រងឬថាជាម្ចាស់ការលើភ្នែកចំពោះអន្តរកាយរបស់ខ្លួនបានជាម្ចាស់ការលើចិត្តរបស់ខ្លួនបានរស់នៅមានហូបមានចុកមានដើរហើរមានឃើញមានលឺមានរកស៊ីបើជាកុហកណាប៉ុន្តែមិនព្រោះតែសេចក្តីចង់បានមិនព្រោះតែតម្រូវការរបស់ខ្លួននឹងធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនិចលង់ទេគេហៅថាអ្នកចេះគ្រប់គ្រងនៅឥន្ទ្រីយ៍របស់ខ្លួនញោមមើលសង្គមសពថ្ងៃអ្នកខ្លះជាសាច់ញាតិនឹងគ្នាព្រោះហេតុត្រឹមមកទ្របសុខចិត្តឆ្លុះញាតិណាញោមហើយដែរបានចង់ព្រោះគាត់ធ្ងន់នៅក្នុងការចង់ធ្ងន់នៅក្នុងសេចក្តីសុបាយតាមភ្នែកព្រោះហេតុត្រឹមតែចង់បានទ្រព្យព្រោះហេតុត្រឹមតែចង់រស់ស្រួលព្រោះហេតុត្រឹមតែចង់ស៊ីឆ្ងាញ់អាហ្នឹងតាមរយៈភ្នែកជាមួយដល់កាយមែនអត់ចង់ឃើញអីល្អល្អរស់នៅមានផ្ទះមានសួនច្បារមានអីហ្នឹងមិនវាពាន់ភ្នែកទេមានទូរទស្សន៍មានឡានមានគ្រឿងអលង្ការពាក់មានពូលភ្លើងថ្មីដល់ទៅពេលភ្នែកតិចបក់ផ្លែភ្នែកតិចបក់គាត់វិញឮសលេងល្អមានចម្រៀងតន្ត្រីហើយទៅតាមរយៈផ្នែកកាយវិញមានផ្ទះធំមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់មានពូកដេកស្រួលតាមរយៈអណ្តាតវិញស៊ីឆ្ងាញ់របស់ល្អតាមរយៈកាយវិញមានឡានជិះថ្លៃដេកឬពូកអីចឹងអ្នកណាក៏គេត្រូវការដែរប៉ុន្តែមនុស្សដែលមិនអាចគ្រប់គ្រងអានឹងបានវាធ្ងន់ក្នុងនឹងពេកខ្ញុំព្រោះហេតុតែចង់បានអញ្ចឹងពេកលែងគិតពីមនុស្សចេតនាហើយញាតិក៏ឆ្លោះដែរម៉ែឪក៏ឆ្លោះដែរអ្នកខ្លះឆ្លោះម៉ែឪកូនឆ្លោះម៉ែឪឆ្លោះបងអូនបាច់ម៉ាំចោលហើយតំណាក់តំណងចោលហើយមេត្រីភាពចោលហើយមិត្តភាពមនុស្សចេតនាអីភាពជាមនុស្សអីលែងនិយាយអាខុសត្រូវលែងនិយាយធ្វើម៉េចឲ្យតែបានខ្ញុំធ្វើម៉េចឲ្យតែបានព្រោះហេតុអីព្រោះវាអត់មានឥន្ទ្រីយ៍សង្វរៈហ្នឹងគេឯងគេចេះសុបាយដែរប៉ុន្តែគេចេះឃុំក្រងអ្នកណាមិនចង់បានលុយភាពជាគ្រោះកុំនិយាយលុយឥឡូវយើងនិយាយវិញអ្នកណាមិនចង់បានសុខសក់តាមអីទៅសក់តាមរយៈការមើលឃើញទៅចង់ឃើញអាក្រក់ក្រងចង់ឃើញតែល្អសក់តាមរយៈការលឺមិនចង់លឺគេជេរទេមិនចង់លឺគេចាក់រុកខ្លួនទេចង់លឺតែរឿងល្អមែនអត់ញោមគ្រប់គ្នាចង់យ៉ាងហ្នឹង
mình nuôi lo cái chong dân đây mình nuôi cọ cái chong dân đây nhung vì mình nuôi cọ na chong lười cái gì đam luôn đi mình nuôi lo cầm chong lười cái gì đam luôn đấy mẹ nè chong lười cái chế thì bật lại luôn chong ấy tiền là dùng mười cà chong là chỉ cái đấy sọc bằng nút này chong ấy tiền chong thì sinh ngán nuôi lo mình cọ chong sinh ngán được đi chong để sụn nó nát cái chong này để bụng để chong để được cái tên chong để được bà là để được anh điệp miền và hồng thu ở đấy để hạt cho hạt liền để nghe chẳng ở đấy chọn để cọ cả đài nhóm cái trang bàn chẳng đại tả một đồ lo cái trang bàn chẳng một đồ cái trang bàn còn tại cô vô đi sạch này dưỡng và put on dưỡng cao on nữa chỉ một đồ toàn bàn trạng đơn hỏi nó có ông miền là tri sản của đại này tụi bây thập on chỉ cao chỉ nhận chấm nuôi nhận chấm mùi nhận rộng xì nhận lụ đồ chẳng rộng trọp rồi đầm anh chấm miệng đa bảy đa là bây thước bốn thước tiền chui kê chui anh rồi chạy lo sừng cung chết còn tay mình thuần thế nhung cả ta mình lịch lông thế nhẹ đại chi mà chặt cá người lừa tri bọc luôn cái áo chmua than tri sang rạ mình áo thua có rõ nó cả láng ta mà dạ của bôi năng thế mình prua này cho mong ta cái tôi thưa rửa rõ thế thưa từ rừng trời thế toán này nhung và nhu miền tầm rơi ca chỉ lùi chỉ cả đầm bên châm mẹ ơi ở đây bộ phôn côn thược bọn khla lúc mà rong khuôn ai chạc khla bên chư cạt khla và mà ra ở cung khla có trời tài miền ân tri sang vạ đại cứ tha mà nói thiệt ở cỡ nó cao láng ta mà dạ ân tri đang bộ môi năng tì mẹn bộ thật con rừng rụp nó thừa cỡ cục giáng đòi lên khóa lấy tầng ngoài nhầm chỉ bởi phê rừng tầm nợ tầm nông mật tập hiệp ấy sạch nhiệt ấy chú lùi o chúng đã các bạn khang hoa linh vào cái đó chúng này có mơ niệm trời thì mặc dù có thể em chúng nghe giang nông này anh không chúng làm ấy từ đạo bản điện thá nộ đạo bày cá biên lui cá rừng kê rừng trộm chúng nghe bên nhau chưa có bảo là cho kê ảnh kìm trời ca nó người đi rằng mà cái trời ca đây nhưng còn tới cái miệng tri sang rạng kê mà nói ba bảo của sao là thua tầng lái ca tam địa toàn đấy bởi dương thì gì em bị anh tri sang và rạng nó cầm rất sụp cái đất này cái này gì ông pin nè đây chỉ vô kia và cho nè cho ra được cam mà than chỉ sao mà nặng priem đưa chỉ nè đây đó là cái đây bị bệnh nào mũi thì để cái bài cái này bài để chuyện cái para thực tế khung cầu mà nói ba bạc so nào mũi sẽ bay một cái nặng chất cả thì phụ thuộc đôi chuyện là tam đàn từ aron nó cam mà than này chất cầu ta có được aron mà cam mà than này đối với nó bị miền học cả na ao à có so sánh cả là thì cái hai mũi than nè miền ở tri sang rạng vì khẩu đại miền tri giang bạ thôi vậy là đa tới tì na chắc bạc này bạc thời chế chứ còn tại mà nói bạc cả là gì à nếu dương dây thuộc về nhá dương dây thường đặt sa mạc kiếm đặt dọc thường cả thì tại bởi dương dây anh tri giang bạ không niệm gì tôi chút mình thấy dương mà nói tôi chỉ là từng lái ca tam pro hai trăm tạ của mũi năng thế rồi nơi là na có trời cả trời ca đây sọc đầy bằng cách cái chơi khung crong quý cái chơi khung crong thì cái mình vô cái đây sọc nó từ tùm lê mà tập hiệp thế khi mình giao cái đây xong tới tùm lê mà nó chết ta đi khi mình giao cái đây xong tới tùm lê và tê tùm lê cho bà tùm lọt sang cung đi tùm lê tùm đẹp tùm đông hai chôn tùm lê cái đây xong bà nè đợt tây đi này cái áo chung một thang này miền tri sang bà rạ bộ phút miền lẹ cái nạ chăng ạ lẹ cái nạ chăng tăng phim toàn trạng đằng này chỉ chạy ra nạ tỷ pì nhưng mà chạy nạ tỷ pì này bà sao nó sọc dương miến nữa nè trầy chỉ ca bà lý thiên vô thiê kru bừng riêng trầy sẽ ba sao thiên hạ tu tây rồi còn để sọc tham na nè lụ đầu nè video nè video cam nè sọc sai po làm biên bao phủ quan biên năng mỹ sọc dương sruột lắm đây sọc mà nô ai đâu bàn còn tay mình áo ấy ông bạc năng cả láng của ca đầu đừng tỷ nè na mình chọn khơi lò nè na mình chọn lư ruột nè na mình chọn đệ sruột nè na mình chọn phụ chẳng ảnh nè na mình chọn mì ròm lò cất đây ta lò bỏ đây ta lò nằm chật cái tròn ban dân đá còn tái cái chế khung cầu với cái chi mà chặt ca lừa với cái áo chúa than này miền tri sang rạ nhôm chân cho đầu trọ gặp ngày nó miền tri sang rạ nhôm lụ đồ nhôm tròn ban lôi mới còn tái tròn ban đó sao chặt thì anh mến pru tròn ban bị lỗ đó khơi bọc kế cao cầm được cọ tròn gió nó kẹt tập hộ bà bị chính khơi trọ bọc kế nó là mua pua mà quên thứ mấy giờ bán thứ mấy giờ bán nó còn lại chân nó bà bị hô chân hai cả tài khoản tri sang bạ tam này này ấy đang bàn do chờ rục cười bảo kê chạy chọn bàn rồi tự chuyện lư bảo kê bàn rồi tự chọn đường chân anh bị bài tập bị
sốc cho ta thư rửa cọ nó bảy bàn mà xì khả năng cao cho than để mình biết là tùy sang bạn nhôm mà lại tăng như sầm nô muối em cất hàng tri sang vãng khu biên này sầm đạm đẹp rồi nhôm đẹp lụ đầu thôi nhôm đẹp lụ bò lụ cà tiêu lụ bảy chừng lụ ấy sờ cò lụ thầm đình điên đấy nhưng cất hàng nhôm khu biên là tri sang vãng nhưng chọn ban lui mấy phần tay thì chọn đang chọn ban lui tập lâu sẽ cho đặt đấy giờ tao sao cho đặt tỷ anh chọn ban mấy tay chọn ban thật trong đây sẽ cho đất còn bên tay sờ lăng là bỏ kê đi ta sẽ lăng bỏ kế phần này nó ở miền tri sang rạ thì ta chị nâng lư đáy lư tới lư trong bàn đáy lư lan lư tàu lư trọp lư ấy trong vụ tầm rơi ca miễn trong bàn đáy vẫn thấy chờ cơ thái trừ rồi sao cho đất khủng cổ ngay khủng cổ ca trong bàn bọc luôn tàn bây giờ ca lư nữa mình lư trọp bỏ kế trong bàn nữa lư hay lùi định cân chúng anh ta lùi chẳng mẹ đấy mẹ nên đúng trong bàn lan trong bàn tiệt trong bàn tị đây xua trong bàn phát sạc tạm giờ cài trong bàn là bỏ xì ngắn trong bàn mấy mình tại sao giờ đặt đầu vị thi là bảy bàn kìa còn mình lên lời cắt đi rồi hạt đấy ban giống rố miên ăn tri rằng bạn mà nói tôi cho đặt nó bị hô cho tam đăng tê toàn đấy còn cha chui vẫn vô bị ăn tri phòng cho tham vẫn vô lời ta nhôm nhôm một bóng đi này mà vẫn vô lại ta ăn tri chứ ăn tri nó từ môi thế còn là cái tờ xe trai nó cứ ăn tri chứ ăn tri để nhôm tờ xe nó sẵn tri ta sẵn hai miền Slav à, nó mạch vẫn vô biết thế nó đuổi ta chạp nhưng từ qua phải về đấy bị thọ miền này nó tại dương dây mới ăn tri chứ nữa tờ xe so vô phòng sẽ ăn tri chứ nó phê phê thông nó màu bồ mà thật được trọ rụng đàn chẳng á dừng nom tùm linh mở bán của nom tham nhiên mở bán này lại nâng ạ hai tập bộ nè diêm prom đai nâng mặt trời prom đai nâng mặt lo thế và còn chỉ châu tham nhiên hỏi thằng tao để dừng khơi trọc dừng chẳng vì men châu tam mê chứ nâng men châu tam đấy châu tam trọ đúng không ạ châu tam nàng cá bấm châu tam trọ đúng số hai đây bằng châu cá nâng đường miền bành hà trời dậy bà bòn o trọ thằng lại nâng vì phò lắng vì xong cả đã trọ tăng của mua giá bỏ dưỡng nâng đây cho mô hình cài chất bán thì kế đã mô tha vi triển tri à, thuyền tổng quan nó vi triển tri pro vi triển thông vi triển mục nghĩa nó cao bảo hộ chánh nữ của so là của so thằng lại toàn đấy nhung việt miền ca tam bảo lọc xây thì nhung vừa gọi thằng lại việt ca tam bảo lọc xây thì ca tam bảo lọc để tham gia mà những này bọn nhóm bậc này nó lo mới tới khởi nhảy khởi thật chui khởi thật trong chạy lại khởi thật trồn cái cho bậc này nó nổ rõ mới tới chân ấy bình thường đại chưa nè chân tập màu lắm chân tập lon do bảo kê khởi đầy rọt đầy ra với giá thiên hạ xong khởi tập màu luôn đó là chủ động trade sai tới bắt ngã tới bình thường người ta sẽ lấy những cái lấy tăng lưới giao tiếp bạn cho mọi à đang phân vì hồ trên nhà có sọ bàn cái hàng về entry nhưng mà entry sang và đạn đấy và bốn ông dương miên tăng vì nữ mình toàn bàn trả đang phải lè hỏi tham số một triệu tha bởi dương thì chỉ vì entry sang và đạn ở trong đây khi nông đây trầm trừ độ số cần bảo vệ cái này gì rồi hố đó đó thân hạ tha mình ở của sọ sọ bay môi cần lại chất cả là tụ tha khi nông đây sọ chất đất cái đó bài tập để dương đầu bàn để sọ chất đất năng vì sọ chất đất men tá men khâu ấy bạn là vì dương từ chuộng ngành bài đúng chứ bà tiết à để biến anh tri sang và đã nó mình chuộng tăng biển ông la bộ được hộp bài đấy đã nâng bò là bò ngành đấy bạn thấy mình nói bà cái cho việc cả làm tăng vì nông liền tại dương từ trong cao đấy ở tây nhung thì mình ai từ trong bàn thì dương nâng nhưng mà là mà bài chạy chạy chỉ vì thả nông đây là trầm trời của cái đặt bảo biển tri sang và đã nó cứ cái pra sẽ tệ và nhà bỏ kế ha mà nói ba bà có so cả láng tam thì giờ đây thì mong ta cài xong mấy tỉnh tôi để đa cho với bây giờ là hồn nhé tại không đây dương thông mặt đa cứ mà nói tôi trở ra đạt là chọn bàn đây và tay chạy khủng cơ đông cả chọn bàn bọc luôn chạy bằng vài vì chạy bằng nghị viên là mong không đây trầm trầm chọn đây rồi chọn xì chân ngăn chọn miền tiền nơi chọn miền lan chọn miền núi so tục mưa chữ ngư chồng chậm mẹ ơi chồng dùng lui co sang quạt chui chiết chồng biến sống thêm lo chồng lưu sợi lấy mà ruột
chọn khơi ta là bóng lo lo chọn khơi phụ cho để cả chọn còn tay chế không cầu về bạn chọn bằng bạn nói thử thứ mẹ ba này thứ mẹ soi trở đất anh bạn thương tôi trở đất thì cả hạ thần điện pra sát tệ và nhá không cầu về yên tri sang bạn nhung toàn ta đang đây nhung nhung để sản toàn ta đang đi thật chốt của ta miền tri sang bạn đấy nhưng nợ độc sĩ thầm ra có nhưng số lúc này nhung miền tri sang bạn đấy chứ độc sĩ thứ khơi bảo kê chứ chọn luôn khơi bảo lọc dấu bàn khơi tần này quả ruột tần này cũng có lối chứ chọn trốn nó còn miền tri sang bạn đấy khơi đầy bảo ruột tần đề chứ chọn thứ lòng dấu nó còn miền tri sang bạn đấy độc sĩ chứ khơi luôn luôn ngôn một tí chứ chọn bảo lọc cứ lấy na đẹp phum na mà nuôi con chỉ đang phá ca sạch dài thì ở trong dọc bất điểm ở miền tây sang lại toàn đấy nhau miền miền nhôm na chỉ ngò đang tiệt tế và mình miền tây mà gì mà cho nói chuyện này miền này miền miền này là chỉ ngò lấy hạn gì cả bạn ngày nay cầm thì bọn nơi xìm riết bọn lực cột một nạch được bọn bị khổ xoan khám ai đây luôn thôi cả sân kia trên đi ở bên sân kia trên đi này bộ trại và trại biển đỏ này và trại biển đỏ bên miền tây bắc lấy gì đó hỏi bên đây chưa bắc lấy thế mà lấy gì cục nên miền tây không thế nhung miền mình đo mà còn nẹt thì là chơi bắc lấy nó để chơi bắc lấy còn ba cái tiền đo không tụ hà sập nẹt chứ để chơi bắc lấy cho ba mà là món sau là hà sập đi không sập mai đi hai hà sập nó mình làm hà sập nó miền man nẹt bảo bị đỏ mừ thầy bên chơi play bên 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 đây thầy chơi bài bị đỏ mướn chơi tập play nó tới bậc sơ mướn nào lấy xong mạng xong thầy nè để phạt về cái đá cháu này thầy nè đang mơ bị đỏ hói mơ hói vô tiền mẹ thầy chơi play hay sợ bơi vô nè lấy phạt cháu là đọc nè đọc nè đang mơ vô bàn hói chạy miền chân dọc mong giấy bạm nè sẽ đọc đem đăng ấy tiền là do mạng do bạm nè nhau cho pram nè à lấy pram nè nó ngay mười chục hai chục một liên sâu bàn ấy chơi dầu từ bàn để bàn cho mà anh quạt thì sao mà sao pin nè hay anh quạt nó ta tục mùi cho tham biên mà nè bàn trả đần sao mà nè cột nhớ mà cho bờ bảy đoạn đây chỉ bờ lầy với nhung cận mình bờ bảy bảy đoạn đây chỉ bờ lầy với nè dọc những miền tây trung đi không gặp ngày trung đi đường thoa ôi từ điện anh tính tôi cái anh điện thoại mà nó chul dây kia lên bàn nông mơ prai nông mơ mơ bỏ lỗ prai ao chứ nông bỏ lỗ prai không không thành nông thời của lỗ prai đâu của đâu đâu hàng hàng bị đỏ prai ta để cho hiện thang cho thang nhỏ nữa cho bộ lỗ công prai mình mà đó bây giờ máy bộ đất này dưới nhà mình ô chúng nưa cục sọc đầu quần lư sau bây giờ môi miền họ đang dùng xe máy mới dùng xe máy dùng vật này xe máy tháng bữa cùng miền bảy đỏ cùng miền làm xa thọ nó trầm trạc bàn bộ sải khác nó sau bài mới được dọc như thưa cam thị mình thằng ngất bên phong đôi bật tung bật lên nơi nông bơi chậm lập ram rồi nhá ngất trong nhiều mặt phạm đại thiệt mà đúng phạm đấy nơi nông bơi chưa đâu chậm khai ngất lập ram rồi miền áp vào tiền miền bắc nào đấy nhưng dọc ngày nó đòi lại cuốn luôn thì chúng ta chỉ ghi thưa quan lực ở lấy dân châu chụp lại mùi tiết nhỏ mùi tiết cái áo chung thá phôi chân đây mặt tay người ta mà cha sống lúa để xua bị đường chạy đàn áo bốn mặt phôi chân đây mặt tay người ta để score của mạng không phôi chân để score của mạng không phôi chân nó miền đây thành chơi nhỏ miền đây thà kỳ dù lộng phí thầm rời cả đi riêng cái nhé riêng cái thống trở cả trả riêng cái tối trở cả tạch đối chân này kỳ chơi khung cơ đồng bía thưa chẳng ná ao tay mùi lầm mồm là bậy mùi luôn và sẵn bài dương trở ca tầm lăng trở ca bà tham một bộ bản ná cứ kê nâng bà hạ thạc bộ được hốp nâng phôn chôn nâng bộ bản năng đang bay tài trầm tài dô cầm lăng nâng tự bà thì mình mến ai bị xo lô hô hía tớ bộ bà kê lệch thì bộ đề sạng viên đi à bài châu lói uôn an lượng sạch tông bài châu lói cùi tầm mưu sạch bài bọc luôn là lông hóa đã uôn kê bài châu hỏi cả tầm đây bài châu hỏi cả tô sạc trong ta bộ bộ cái lãng về tì kéo cho một tháng đẹp mặt qua mà nó phải chôn gì gì tỏ ngọt gì gì tỏ bệnh buồn
xí to group grow sẽ tệ ở lấy bàn thì chỉ đơn về bài châu bên á đang tập bộ để sọc cho bạn là anh ta làng anh đang khá thân mình score mà không phải chuẩn bộ bộ đó score mà không phải đại bộ được hộ bài nó cũng miền mùa lại tiền tập bia châu tới lên châu tới nó cũng ấy pro tới giờ cũng đang tập lại ấy đối với bảo riêng cái nó tới ca và con ná tập và con lòng thì đã bay pro và nhôm chưa qua thở đi riêng cái và con ná tới phải cái ca chưa nữa đại bộ được hộ bằng nắng men dầu cái lăng từ ngoài kia được tham thái men dầu từ ra cái lấy bằng tay tới ra tập lăng là mấy thứ cả bằng này bằng này bằng này đối với cái kia của chế độ ba chế độ tập châu tới trong riêng cái hỏi xong là một mình men hỏi lớn mình men hỏi quá thôi giờ đây mặt ta nhiều ta nó trong hiện tại đẹp bộ được hộ bài đẹp bằng tay bộ được hộ với mình cùng về mình cả ba đẹp bộ được hộ với bộ được hộ với cả ba đội đội nhận chưa chặt bắt đầu nhé mà mình dây đã chỉ bắt đầu trong giai đoạn này để miền bộ để sạm miền này thì hơi xong sẽ đồng tục đầu đường thế trong thì hơi cả tô sạm thì hơi cả tầm đây trong là chạm bồn kia trong à nâng hai chục tháng ập miến score của màn nó phải chuột để score của màn nó phải chuột cứ nhẹ đẩy vô vì tầm rời ca này đường cái vô vì tầm rời ca này phải và giàu vì đường cái giàu tục ra ấy cái nâng cả lắng giàu tục ra cái mình tự đại bạn lo chẳng bàn chia nơi con của đất xá lũng biên bị rạp tường bị khẩu sạm để chán là đồng bài để lệp châu tới đảm bậy đừng dầu tư lên là bài anh có tê cả làng cả làng nó bài châu lại mẹ nó bậy tư lên là bài anh có tê mẹ nó bậy từ tầm làng sạch tông và cả bộ đi xã mình em có tê mẹ nó bậy từ họ lột thẻ có tê mẹ nó bậy từ thừa luôn thay sạch thay giúp bài được nhà bạn nè rõm chỉ có tê mùa rồi hôm nào bay về giỏi đi về giỏi đi nào bay cái mọi riêng cái nó bị trôn trôn nào bay cái mọi riêng cái nó bị bay bụng hơi nào bay lục bát nó sẽ đi sẽ đi liền nào bay mọi ca chấm tư nào bay dầu từ liền sâu bạn bạn sạ rèm nào prum chạy dạ thoa cái miền tự tại của mình bây giờ giờ chúng tôi đang mọi gì nó có hóa như này thà nhôm bộ được một bài sáng ngày của miền tự tại này cả bộ một bài này nhưng mà liên cận chẳng tịch thế nhá sau bài anh có được một bài của miền tự tại này bên kia thì chào ô thò này không gì dọn ngay bên gì đang bị chả gì là bên gì của hạt gì gì đang bị ra cả kia đang bị và giáo chiến từ cô đang bị dầu cái lăng chiếm trái này không gì pro ngọc dọn ngay nó không rú đang bị trong khơi sọc tê rung rương dầu cái lăng người ca kia chiến đấy nhưng bộ lên thế là bởi con bộ được hộp nhất trời anh bộ được hộp bãi nó đang bị biết thức đạo cho bạn quá dầu cái lăng nó bị ca kia chiến nếu mà ca để chế đã tự đại hay ca để chế bằng vải cầm lăng bọc luôn từ không tự đại trong trời chứ ca bồ được hộ bài bao nhiêu có ai chặt tông thai chỉ đẹp soi mà không có chỗ này toán đấy nhung anh chia câu cho bong nó cua xa trời chậm mai chậm ở mưa bão trời riêng nó ai mà giang trời châu rung rung cùng họ để không rúa nó không họ bài nó nghiên tự đại cho bác bồ đề bằng riêng tăng vị năng lang nhung bằng riêng tăng vị si nhung bồ đề sanh chấp lại chứ nè bằng riêng sập cơ động nhung sanh là tới cái bằng riêng là khang cái bồ đề sanh chứ bằng riêng tăng vị si là này anh si tới si của hệ đây mà động bài để lên châu tới miền mù lai đó miền giờ lên để không lên tới động bài ấy bởi chiêm trai chỉ kêu một riêng không lên bài động bài đây chỉ mê kêu xá không lên bài động bài ấy chỉ bồ đề sanh sanh không lên bài động bài ấy hai bởi vì miền tự tại thì bao loại bệnh đang tàn anh đang xì xòn đấy buộc tôi vẫn không lên lên nó đó thì hỏi thử ấy lính cả mình ngô mình ngô thì hỏi cả tại cái này thì hỏi cả ta cầm lăng trong tờ đầu đường kế trời đấy nó trời thiệt thôi giờ đây mà ta nhiều ta bộ bọn dưỡng ăn bộ tăng bình toàn ta đồng này để bọn bọn bộ được bộ bảy châu tới đằng ta trời bộ được bộ bọn na bọn na đây vì mình hiếp bọn na đây vì mình khóa hỏi miền tự đại cho bà lo này cả bộ được cả tập hồi cho nên mà tàn nhiều tàn đi chỉ trả nặng mùi tiền cả một bậc mùi tiền lệ nặng mùi tiền anh đi chỉ lệ nặng bạc bằng nút đấy nữa cả chơi xì bài gì tập ở trời của ma nó cứ chỉ lệ nặng bạc bằng nút đấy vừa khó vì khó cái này lắm đẹp là cả bộ bóc loại miền mùi hạt trong trời này tại đẹp là tiết miền mùi hạt để cái nhóm bộ được hộ nhắc nhóm miền mùi hạt bằng chỉ trả nặng mùi đấy nhưng đại nhưng tại thằng kia nu lo cái gì bài gì tất cái mình mua lại bao kỳ để không rùa nó men rùa nó bị
đôi anh này anh cháu thì bãi miền cả lăng từ lui kia tiên anh không bị ấy nữa anh chị bãi nó miền cạn như chia là mình thì để anh nhá mà đôi khi cũng sẽ tha hàng cái tiêu từ môi tóc từ môi từ lấy từ môi cái đời mẹ đôi khi thì anh chị hãy cắt chào anh chị hãy giờ cũng lăng từ mà lại đôi cái song cái đi chuột tàn luôn vậy lúc tha cả lăng cả hai bên ở miền trời chia chim bao với ô tư nó bị giỏi chết và tục việt tới cùng ta chỉ đi chia thì mà nó nặng một môi cho tôi thì nhưng bạn khơi nhé bị lỗ mà nhà nhung chỗ mới nhung cái bạn mượn chẳng phải chỉ lô miên mặt hồi trên đây mặt ta nhu ta đây hay xong cái đi tại chỗ nào tại chỗ ta được không to su đậm bị được sát na vào lục là phò xa bởi ni và bật thọ để lục không chăn bái nó mẹ đôi dưới cái này mẹ đôi ta thong cháo được bột chăn bái nữa màu bị clear này mặt chán nó cái lấy ta thong sát na tham mây nó khổ như khổ bộ cụ bài và cụ na từ chỗ đây ta thong ai và tại một chuyện biến từ đại cho ba hóa của bọn bơm chăn bài thế ta đến cái mình từ rồi bạn từ rồi mình chui chuông ta thong bàn đại thoát mình bàn thoát đại ở ta thong cho mình vậy và nó thong còn khôi còn ăn dòng nè gọi miền phố chân đây mặt tay người ta còn chào bè này có thật bờ bè mình khiến bầm cho bái mình chăn bái cái lên cực nghỉ nghỉ chẳng là bị thay dân khiến này cầu của tôi cứ tiêu thôi ngã nhàng lấy nữa trụ mọt nó cái lấy hết và bè chặt bái cũng thả lại đó bè nhóm xong bây giờ thôi chuồn thò mà đá miền tây khác cái bộ phố của miền tư đại bao kỳ đấy đội lộ nhá này được xong cái đấy chứ để lộ không chăn bái là bây gầm lắng cùng xong trái với bà oa tới của lộ đang thả cùng à tỏ tới vì vừa lại nào vì mình đây bây giờ mình nói nhận bà nữ bà vì oa tới tục tới cùng oa đi nè score của mình không phải chôn nhung chỉ còn tập bạc mùi tiền bọc đồ là nó cô miền đây là nhung miền bắc là bãi dương trong họ vẫn đang không để cô miền mùi hại mẹ nó được nằm bẹt chứ đặc biệt dương trong ru to tiền là bây thừa ấy mùi những nằm bẹt trở từ lệ tuôn trong này mẹ nó đi ở chỗ mùa tham khôi trên đây mà ta chúng ta đây score của mình không phải chôn nhung vô lên nhung lại sẽ đáp nhung vô lên mà anh gì nghe họ đấy nè hồi trên đây mặt tay cho ta cứ nhận nhộm nhộm chiêm tay của trời miền biển này chiếc tay của trời miền này anh phải đi chia bộ đồ bài rồi ngay nó bay ấy là bị mưa và chia bộ rọt bọc luôn nè nóng niềm chỉ phải đi chia không được làm cái không tục chặt đấy bảo bảo quỳ ta lơ bà lang nông tê miền bán cài thế nó đi chia sấy thế những người trời tầm miền cài nghe bảo bảo hỏi dù rọt tay của trong này không ngược để bán cục cái đấy của anh toàn đấy là bởi ấy bài lệ cho không đấy là bởi vô miền càng như là tới vừa đối chứ này đang thả riêng cái bị tiêm tia bằng mà là bởi một cục đối chứ này có không lê về tới là bởi và nóng ai là bởi tự đào này miền tự đào mùi bạc đó miền và màn mùi bạc đó không lê tới là bởi tự đào là bởi và màn không lê bởi trời và má này riêng cái lê bởi trời của mình này riêng cái không lê tới là bởi bẩm ra tự đại mũi đó cho bạn luôn ở chung một tháng này biến phôi chân đấy mặt ta chúng ta mình pro hai si chào đang thế pro chua bản gì nè pro clear bản gì clay clay giống cất clay clay mau bị ngay bản gì cất clay clay giống rồi này nhớ đến bản gì bài mau bị clear pe nó clay clay hai là bản châu hàng nó mau bị ngay pe clay clay nhiều mà giờ cùng clay lười mình đang mau thằng này để anh không xin nước từ luôn anh xin nước mình tự đáo thì hỏi mình tự đáo để tự thưa anh đang tự thưa ý kì nè mọ nè miên phô chân đây mà tàn chúng ta được một bốn chăng á mà công ta lại sạch lô thả chăng cho ta lại cho mình cái lấy thì lại mà công ta sạch cất sạch lô bảo ông bà để nó biên được cô lô nó bà rồi còn đây mô bà riêng cái nó bị trực bà tê xin à hỏi bà ông mình ai thử bạp riêng cái thế bà riêng cái vì chỉ sạch đây ta miên chạy đến á trong thử bạp sạch nó đối chứ không chẳng bài mình men pro chụp đôi tập thong một cái thế tập thong tháp bốn là miền cái lại đấy còn chạy pra chụp đôi tập anh nhá trong lên nhị ta còn chạy cùng đầu về chứ anh trong tôi cùi một chua sầu cho trong đào lên thọ rục phèn vì cái thọ đang tới còn chạy pra về đây tập thong bắc khâu đẹp tham ấy nữa đẹp tham ấy bao nhiêu nhiều bốn men trong tay nhiều bốn men trong tay thì mỗi pro mô lại thả vì ở miền trệt nhà trong thực bạc đến cài bởi dưỡng ai nữa bởi dưỡng chỉ một thôi chút nhưng ra cái này bởi dưỡng thả anh trong rô thế anh trong rô thế anh trong có thật anh đang dưỡng đối với dưỡng thơ của tôi chỉ bật dưỡng mày nói
anh lên tham sao anh à đây sao anh bỏ bài sao anh chọn rùa thế vì phục lô cái lên từ tôi coi anh phục lô qua khmer cái nào là vô anh thì anh chọn ngọt anh nâng chỉ cầm đất và thôi chôn gì cái lẽ để chọn của tùng cai ai cái lẽ bài nâng ở đây chọn thôi bà na thì bạt và tùng cai nó bị off cái chất thần đa và bột bạt thảo rồi cho nên bà ông mình ai thử bà bên cái lúc này thì bà ông toàn thật đang cảm muốn nó nơi bằng bình tục là cái giá chỉ tôi chôn là nói ai nữa bọn dù khơi thả thử bảo đến cái đồng bày hoặc là này dù không nhận nhỏ chăn bài thì tại vì cái thả đáng không định được rồi sẽ thay được chăn bài thay được tập bảo mình dân tế mua thả thử bảo đến cái đó về tí bí miên tự đá lệ bài xong tức đá bằng bản miên tự đá sai là pram chân mà ăn thầm rãi mình mến bóng ra cái lệ hình ní ní bộ phút cũng thả đôi bộ phút xong bây bộ thôi chôn bài và xong cái dưới cái lô miên tự đá như mưa bị lụng cả lăng miến com chan nó có mầm chay vía thôi ó thì tiết cái dầu với nhá lục đằng luôn chẳng chan bài để miến mà đây chẳng mẹ đôi ta thòng một và cài nát ta thòng đi cồn thòng để tê sna một và cài một sna là hụt nhưng nhung tơ dồn đó đi khá thêm một tháng khôi chân đây mặt ta nhu ta cả nạn tị bay ấy đó là nhung chà đà nạn buồn chia kẹ thì giá nội vô chia cả rẻ nhung chia cả rẻ bây giờ vô bị nó một bà chỉ máy của bạn này chia cả rẻ chun chia cả rẻ chun chia cả rẻ cạnh ngày cái và cái bị nhân của bạn này chia cả rẻ chun chun là biên tập tệ chun niệm nhận lực chia cả rẻ cạnh cách ca đó bọn chôn để miền mà đầy miệng lực khi này dây thao bộ phút ông chứ cảm toàn trả đăng ông chứ mà miền miệng miền mà đầy miệng lực bên này đồng co tự đá ấy mua giống đối thả anh trạng bàn chỉ bộ phút là bấy chui sạt luôn đối với giống tích tích nước hơi tích tích nước hơi tự đá luôn ọt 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 là bên là bôn ọt cạnh coi đôi dương thế nhục gà thả chôn ọt xàm nhằm ọt xem là xàm ọt tiệm tơ tinh tiêm ở đây dương thế dương chỉ bộ phết chôn tinh tiêm và thôi chôn á stepster tinh tiêm rê ria kinh con tràn đôi anh đại tập tầm nào gì vậy chẳng cái này nó tam tập cho bọ ở miền tự đại chỉ ba loa tại bộ quân ông dưới của ông miền smart đây chọn tiền địch mà thằng nó chuyện nà nà thế tại đang luôn thằng anh chuyện nà tại đang luôn thằng anh chuyện nà kì đôi dương trở lại nôm chẳng đôi phải đã tới tam lấy tụi bây ta hot cho chế độ crown nào chơi mui tật bằng khác có nơi ta đăng luôn là thầy để anh men nơi ta đăng với anh thì tiết anh cho nó anh cho nó vì thế là chất cận chẳng á đối với những thời thơ ấy đầm ná đang thời thơ bon vô so thời thơ cốt tất cả cả thoa thời bệnh ấy nữa đôi còn là bọn môi đền một con tự đại chuyện chẳng anh trời sa đà và tiền đang thời thơ ấy môi chẳng đối với những non trở lọt lấy vì miền sa bãi đấy chỉ vẫn trăm ngày miền si miền thấp miền đa chẳng lẽ vận tay nơi ta đăng chẳng tụ bây thằng kia thằng bông thằng ngoại cái tờ nát luôn anh nơi thằng ngum nó chết chẳng anh trai thứ ấy anh trai thứ ấy để đằng khôn ngược lặng đằng khôn lệch lệch nó khơi như là anh trai thứ ấy tự đặt anh nhớ no anh miền tây và liền nam bao giờ này một cái bên nơi đằng tây anh trai tân học gì đâu cái anh miền sơn sơn ra anh miền sơn tây anh thì rồi cái áo chmua thá chia cà rẹ đi chia cà rẹ chia kẻ đi già nội dục chia cả thời gian nội dục biển của bạn an thành chia cả thời gian nội dục chia cả thời gian nội dục chia cả thời năng an nội dục nè miền đại thành nè miền tổng lọp chia diêm khnạc này bằng prai đòi phiền lực đồng co từ đại hỏi cứ mình nghi nơi nghiêm đề từ rì rì nhộng tụ cảnh tụ còn lắp tay từ rì rì nhôm nên chia trả thời gian mỗi đại bà nhôm miên lại cái nạn năng lỗ chạp bán chụp chơi nhé nè rộng si của nhân này nè rộng si nè trong chui chiên nè trong sáng sáng đại ý mùi là năng dương dây cả tệ sáng cúng nữa mình dây tháng nè trong bàn phía phía bộ đây mình chẳng này và dân bà miên thoa nó cứ tha chạp đo cụ đại nè riêng của nhân này anh trời chọp đo thạm vấn đề là về giống mình đôi nhận ở riêng đấy đã lấy đại ấy giống tới bệnh nó khơi nên anh trời riêng anh trời thử ấy tới tiệt ạ nè đại miền tự đá cho bà lót bởi thằng cạnh từ tân từ đông hải bởi thằng sa bài từ tân bài từ hiên nó đông vào đảo ở tận lọc với đi từ màu với năng làm sọc cho tái đập bên nè miền chạy ra bệnh nữa
tôi là khơi nó thế nào kì anh chế độ cào nào chứ chế độ mới đầy lụ nông mỏng mũi tật băng mũi nông đào bạch mầm này ở đây play tới tiền đấy rồi miến từ đào bảo lo à nên chỉ trả ra mũi tiền không đội nhóm đã đầu phi trong bản tiếp chung chơi chẳng là nên gì có thể thành cụ kì anh sẽ thấy ai cái bài tài chứng cái bài gì đấy bàn tay mà play là khởi càng gì thế đấy toán này nhung chia chạy rần nặng thì buồn nhung vô lên nhưng mà buồn giang đi à, buồn giang đi person bà dương chặt tới chặt nó không phải sao là đó về hệ để ao tập bạ sạch thiê bộ sạch chạm vì địa sạch tệ bà nhá chặt nó không phải thò đó về và thò mà chiên tụ thì dạ chiên tạo thì dạ chiên tạo thì chiên chặt được không hại chiên chặt ra bộ của bao giờ đọc tới miền bảy thông thông thì mối này sẽ thì pi này ra sẽ thoát thì bảy phải chiên là lưu dương cho này sẽ là mùi hỏi xây là sang vara antri sang vara ôi trên đây mà ta nhu ta chia kẻ đại gia nội dụ buồn giang đứng chia chặt ra nạ này sẽ là chia chặt ra nạ bộ của bốt miền là buồn đại kỳ sâu thà để tại vì sao phải có vi arahang sama sampotho vị chia chả đà sam pan nào chúng ta lưu vị này vị chia chả đà sam pan nào chả đà sam pan nào bà ông đòi phơm đòi chả đà đọc pram vị chia bấy vị chia phẩm bấy nên chả đà đọc pram ở đây nhung đoạn với ban đọc pram này mấy mặt buồn này mặt nó phải sao là bộ nó sẽ thoáng bơ tiếp đọc pì bộ nó xiên đấy phẩm bơ bộ nó buồn vì buồn tụ môi đập môi bồn buồn đến đập rạng đập bờ cục tại tham do bạn vô qua thì đập bạn buồn thì sự không tham nhôm vô nữa nhôm nhôm miền đây trong xu rồi đấy trong xu tao lọt thôi cái rồi đấy miền trong ấy miền đây trong định nào đấy à, bộ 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 bờ thì này bây giờ sẽ thoáng chạm ngay cái rồi mà vậy bằng chứ lấy cái này nhôm nhôm miền đấy cho đấy ai xua đừng xây bạn á để dân sâu vị chia cho nó sampan nào cứ dân này về để kê sâu vị năng liếm cái đập đọt quân sầm bạc bao bộ trong này vị phai chẳng pi mà đông tu nhôm sầm máy mới bao bộ miền chợ là nạn thị bốn chỉ mà đông nhẹ là lực trong kia chưa đã được cam một kia cho mày thôi sau bây giờ bọn ta đang hỏi những chiều bộ quân cạnh bọn ông ăn sơn sầm rá thì nhưng mà sơn sầm rá thì quân ăn sầm rá thì kỳ về phía tha đại bộ quân chôn khay cha bệ nạp biến của bộ ông cả rục suốt hay rục suốt nó uột chiêm thẹn chiêm để sai để sang bán xong sai bán xong thì nhưng cần mới bộ tật cây trăm phạm giáng à, phật lá màu bảy giật buồn nữa trời cào là bảy trụt mới của bạn đi sai sát là về phật lá tới tới cách bàn bát thì phí nó cách bàn bát tới giờ này thoát phải dụ thua càng ngay càng bật đọc về là nghị láng tê sá phần vô nhận sọc cái tị bày về các bạn là nghị nhận sọc thì được đạp thôi từ mưu là khâu nhận đọc về liền trồ ngận tích bị khâu này mà phía tiết ạ tê sá bị khâu này nó đọc về dục chơi đơn tích đọc sài và sá tê và đà nằm đủ rụng sau đó tôi có ông sang tạch này hỏi thuê dân sai là pram chứ nào mình cần bà mình miền trả ra bẹn nó mà thuê dân cáo họ miền thầm rãi nữa cứ thang ngớp đâu mà đây ngớp từ đâu đối dân à, thầm mà bà đủ thông mình chả đối dân từ miền cảnh sầm khăn rồi đà từ cáo chứ là vì đó họ cái chỗ chỗ đó nó chơi bọc lấy thầm hạc tất tầm cứ đó đang hàng thầm trô cái họ miền là gì đấy tôi tiết à miền trả ra bẹn nữa nhôm miền ấy trong xua đấy miền nhôm này sạp miền này miền thì số số bạn này số lớn tịnh dây lớn tịnh bạn bạn cái sạp không thọt chỗ rồi đấy cái này là khác đạo cũng được miền lực lượng khang phong mạnh sạch nạ được ở khang phong mạnh sạch nạ cái tha để bất kia avatar của đều bị sử dụng tha nâng kia nạy mùi bất tích không chịu bỏ ra vì biển che nhôm mà là bạn chỉ nhôm xuôi chẳng hay tham lười lười nâng tơ mình mê tập rung mạnh đi
bay Giêsu sầm bay Islam mà nó đi tham ăn bên chợ bằng Giêsu nó có cái tầm mà tham ấy đằng này thì tầm ta Khosna phụ công viên bảo kê ta bảo quân nó nghe để trả đằng men cái bàn tay sai để tay bàn tay cứ chỉ này môi này bỏ ôn bảo kê thì bẻ kê chỉ bẻ bong thì chỉ bẻ ôn chẳng mà tiền chỗ là nó đập về para lo nó bên khơi khơi công viên bảo kê mà đẻ nó kì mà đẻ chúng mỗi thì còn là bay còn làng gì lựa chả kỳ lượng tháng nó không có tay bị đỏ ban lượng là trả giá bị đỏ ta có bốn cứ như vậy bị ai giá bị trái bị giá bị trái nó cứ thắc quạt chia na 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 còn trong thắc luôn quạt nữa thì đã mở to viên to thì cái bàn giấy thao một con như nó có chỉ này mùi bọc kia đây chỉ sẵn nhiệt kia đấy còn mà chôn chôn cho lo cái về bồ mai trong dọc đây bọn cứ chỉ avita thì bọn ma thì mang công tham bồ mai cho bé thật kén này bọn nó ngọ màu bình địa bệnh của bệnh bệnh co bệnh trừ thừa tuần nào cho lo cắt về màu mà điện thoa nơi ba phần nấu mà điện bị bọn cây sạp bẹ mà còn mà điện bị khmai đấy còn trong dọc đó về mà mình đăng trên từ tao một cốt giang mấy nó nên tin của cốt nó tự nhiên sạch nhiên bọc luôn tại nó bị nhỏ phải bấm nón mình bấm nón tự tin của cốt đấy của ông phải nằm viên này trong tin bột bỏ ra sáng này luôn ai đôi cho ram nhá nó bị mà đăng thứ mấy kia tôi có là anh miền thả đấy còn nó bộ bốn anh cả viêm chóng này vì đôi thằng cũng muốn đánh bài chẳng đăng đọc bài gì mình bán này đăng thứ mấy miền giờ chúng mua thông tự uốn thằng nhóm chỉ sạch nhiên bỏ đi cũng nhóm chúng mua năng đá có thể này thông một ta câu ho nhưng tự nhóm ho đây cái ho xe như anh ho nó xe nhưng tự chơi phút kia được độ bài gì chứ là việc trong tay bồng mạnh trong nhôm mà tìm một con avatar một avatar của một cậu điện thì một con cậu bạn sự thô thân đã miền bạn ai miền là cũng miền avatar vì nó có gì luôn toán đấy nhục nó cái chuyện tha tới đây có thể là tha tới đôi tập cụ cừu mò dọc ngày đứng đầu xì chọn cả tha ôm am rung mạnh xót xa thằng mà tại giờ cô tập đại chẳng hạn này hỏi cô tập xa thằng châu tới cũng tha và na và hai ta cứ su danh hô nó còn để lộ tham còn trong lộ xót còn vẫn đang thơ bây giờ lộ đại tham còn nó với giọng đa tôi chỉ tập bom tịch ủa cả tha này chưa chạy tập bom biên chưa đại ban một hiện thôi đa tôi chỉ rung tịch đa tôi chỉ bột tịch đa tôi chỉ đã biết bom tịch đa tôi chỉ lộ tịch còn tha còn chưa tham còn buồn tại quận kệ chụp bóng các bạn hàng thằng quận chia thang quận đất na thằng quận buông và nhập đăng tập quận buông thằng nào ngộ quận tập lụ thang nước thái dụ ngộ ngạ bao lì cầu trong một đời nam họ sọt nguyên dây thôi nè và quận thằng quận chia thang còn là lấy quận phòng tôi cái hay xuống kia đầu đường còn quận phòng tôi quận thằng quận chụp vậy bị tàu chan quận lên thử hay có bây giờ xu dính hô nó có cho một quận tập kẹo buồn này nó bây độc gì ở bạn vô lên nhắn nhắn là đường được cột à cái trẻ tiên như thế nhỉ và năng ta cho nhau bảo mình miền ấy số thì thế là mà mình trong dây chỗ là sẽ thòm thế luôn vì miền vẹn bảo quý nhân trăm ngày cao tiền chứng dây vì chợ nạ bảo bụt bởi dạng thế là chợ nạ bảo bụt buồn dạng này sao lắng sống với chợ đó nè và mình cũng lên và đang có lên nhau